Thầy, bà cầm nàng ăn thầy. Bà ăn hai mình nàng kayaknya agak lau na. Tapi pergi nàng ăn dalam satu na. Taman kap dengan nàng. Kita kan manja nàng bimani kata ke. Kap nàng ada bapa deh. Ang dai mi kisah nagan bapa. Jadi tak kap nàng. Koro sadang bapa. Kap nàng. Polo jaju ngang. Deh undu, macam undu. Mana sakakan deh. Deh. Polo jaju. Macam undu. Thầy, bapa. Thầy, kap nàng ada bapa deh. Deh bapa. Tu sih lekap orang ang nàng megi tak somnagan. 포리양 포리는 바둥 Ami kita song na hagan nang gam 포리는 na. 바둥 Mga bai jiba song na huang mi ki go. nung 내기는 건 포리바 Hugan. Tao porai na. 앙농 진짜 포리 자군 Jagan de tong. 처음에 물 자욱하는 거 낭노 Hugan de ni sirap sirai. Cinti kalai modem lai kan tali jawa dia lai bambula bima ya. Ek tol nang iwa ya ek tol. Ang dam pe ang kam ke bur saya bur kieu. Roang bambula man thang na phni sa ke bo sa khabai bambula ke logo moni ya. De ma jang purai nang arsi purai dai baba. 앙릉아하 진부라이는 Renga salai pai empa nang aglo hanen pau bai. 바오바이 De empa le aprense. Ten little fingaris. 땐 리틀리 핑갈리스 Ten little 땐 리틀리 fingaris. 핑갈리스 Ten 땐 little 리틀리 tois. 서이스 Two little 두 리틀리 yari 야리스 and 앤 wani 와니 little 리틀 nosi. 노치 Two 두 little 리틀리 asi 아시 백 백 sain 사인 so 저 bod 번 and 앤 wani 와니 little 리틀 mod mod two 두 kisi 키시 madari 마달리 kudu 구두 naik. 나이 De baba nang arsi mosi purai de baba de. Macam purai. 땐 리틀리 핑갈리스 땐 리틀리 핑갈리스 땐 리틀리 toys two 리틀리 야리스 and one 리틀리 noisy two 리틀리 icy that shiny top bird one 리틀리 mouth two kichi majal good night Good ba. Ang ipsita semua jang purai terbai. Biji semua jang purai bisa de baba de. Ang ko ba semua jang ongan. Biji bimani ke taman nang go baba de. 많이 근데요. Ang dokon thang apa ni dai megi dan apa yang baba. Semua jang purai bisa ang pija sim de baba de. 작은데 뭐 장. Ang pija sim takanangan. Ang megi dan apa ni. 네? Ang labo gende. Ha thori baba de. 앙코 라베 타군. 매기 먼저 지그냥 하. 앙니 피에 발레 타 미기요. 이거 더문 그냥 하 미기 구자누. Ang de baba de. Masa purai bisa de baba de. Ang dokon thang apa ni de. 다 풀디? 다 풀디. De ta de. 다 풀까 마미. Ang de baba de. Masa purai bisa de. Ang nang megi labo gende. Nang burca targenang. Masa purai bisa ang pija sim. Ha. 땐 리틀리 핑갈리스 땐 리틀리 핑갈리스 땐 리틀리 toys two 리틀리 야리스 and one 리틀리 noisy two 리틀리 icy that shine chobot and one 리틀리 mood two kichi madal good night 가봐양 하 마음이 양너 물자 가건 비지네 메기코 앙하 나이니 ten little dogs, two little icy, and one little noisy. Bambula. Makan lam jen de. 말을 담배. Bambula le. Makan jem. 앙하잉이 손달 폴라이 같이는. Nani na English kon thai polai jong. 앙하 ten little vinegar 폴라이 같이는. Big ten little fingers na. 비디오 하나 맞죠? ten little vinegar 하나 Silvan na nang lai biji na ten little fingers na. 영하마 면을 kunta 가죠? Sama mia rang khan, sama mia dia na English. 다 맞죠? ten little vinegar bun가요? 사라져 그 비지 풀어나가 맞죠. 살알룡아 불릉훈우
살아 볼라이 잡아이 날라이 비니카이니 제블랭아 차라 좀 하마미야 수중하고 Bambula जोंहा गेलेनो थांनि 마미주 부자그랑 하게린 탕봐 नोंसा मामियानो गैया माथो दखानाव थांदों जोंहा मामिया बिदिब्ला जोंहा गेलेनो थांनि हारसिंनो गेलेगोन नंगा 응 बिदिब्ला नों आंखौ नागिरग्रोनांगोन आं हाबसिग्रोगोन बिदिब्ला थांगोन आङो जागोन दे हाबसिनांगोन आंखौबो हाबसिनो होदो बाम्बुला जागोन दे थ' आं नोंखौ उनावसो नागिरगोन दे नों आंखौ नागिरग्रोनांगोन जागोन दे थ' बिदिब्ला 내가 하려는 게 있는데 네 자무장 오시구나 모장카 여 합식은데 중하 네 합시 바ambula 아 합식은 네 안고 나기난 건 네 자गोन दे सम रंजानो हाय हारसिंबाबो गोसोखौ मोजां मोनो यो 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 नों आंखौ नागिरखादो मोजां दै नागिरगोन दे खाथियावनो हाबसि खामानांगोन हले आं खाथियावनो हाबसिगोन नों आंखौ नागिरजोबखानांगोन नागिरना मोनियाव लागै दै नागिरगोन दे आरो मेगना हिथिया आखाइजों आं थियाव लागै गाबसिगोन जाबायना जायाखै One, two, three, जाबाय दामफे बहाखौ बेखौ थलाय लेखा फरायनो थिननाया लोमजानाय देहा खालामनानै बहा खारखो बियो बाबा बाबा बाम्बुला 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 बहा थांखो बियो इसिबां अननानै साला बिनो मेगि संना होनो होननानै आं मेगि लायनो थांबाय खोथाखौ मानिया बहाबा खारखोमा लांबाय बे गथ'आ फरायालासिनो बेनिखायनोथ' रागा जोंहाय आं बेखौ साला बेनिखायनोथ' बुया आं बेखौ खोथाखौनो मानिया इसिबां मोजां अनबाबो अनजाखौनो रोङा बियो बिमानि खोथाखौनो मानिया बहा थांखोथाय बियो बाम्बुला बाम्बुला बहा थांखो बे बाम्बुलाया खाथियाव एसेखौनो नायनाय गोजानाव एसे खारो बियो नागिरनानै मोनाखै आङो बाम्बुला बहा हाबसोदों नोङो गोजानाव हाबसोदोंब्ला थांसै आङो नागिरबाय थानो हाया आङो नोंया दामफे आं नैथिं दङ गैया माथो बाम्बुला बहा सिदों बियो बहा थांखो बे बाम्बुलाया गोजा हाबसोखादों बियो बिनिखायनो बिदि गेलेनो बायो आङो बाम्बुला बाम्बुला बाबा बाबा बहा दङ नोङो आं गोख्रै फै मेगि जानो ओंखारनाया नै नङाबा आं जाजोबनोसै आं गोख्रै फै बाम्बुला बाम्बुला बहा दङ
गेलेनो फैखालां बेजों गोजान गोजानाव हाबसो खोमायो बियो थगायबाय थायो बे आंखौ गेलेखालां बेजों मामियासो गाबदों नामा आंखौ मामिनि बायदिसो माथो खोनादों माथो मामिया मेगि संनो ओंखारनाया मामिया जाजोबसिगोन बे मेगिखौ दा दाम्पिजों गेलेनो फैना आंहासो बावना थादों मामिया जाजोबसिगोन बे दा मेगिखौ गेलेनो फैयाबानो मोजां जागौमोन आं Bambula, ay Bambula, bawah dong orang enggak, keripay. Nah, ini kita konsep no. Nang lihat kapan kita kena kar kemaran dulu nengah, enggak keripay. Bambula, ay Bambula. Kinong kalian aku, naman ka lagi gabun kiligon, kinong kalian aku siapa? tuwa ka rin niya Bawah dong kebigo tua. इसिबां मोजां बेखौ बालायलायबाय आं हो लोमजादों होनाखाय बेखौ फरायनोथिनबाय सिरि सिरि खार खोमालांबाय बियो bimanyi ha aduh bisa pala tuh siranya bisa salah ketemu dia oi salah